Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 36. Hka nawng ntsa e shi hkawm sa wa ai hpe sape ni mu ma yang, shanhte hkrit kajawng ma ai. Shanhte hkrit ai hte marawn ai, dai gaw tsu minla rai nga ai, ngu ma ai. Shaloi jang Yesu shanhte hpe, N-gun awai la mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mu, ngu wu ai. Shaloi Petru shi hpe, Madu e, nang she rai yang gaw, ngai hpe hka ntsa e hkawm nna, nang kaw sa du na matsun rit, ngu wu ai. Shaloi shi tsun ai, Sa rit, ngu wu ai. Petru gaw shi kaw na pru nna Yesu hpang de hka ntsa hku hkawm sa wa ai. Rai timung, nbung laru bu nga ai hpe shi mu jang, shi hkrit wa ai rai nna, hka de lup bang wa nu ai. Shi jahtau tsun ai, Madu e, ngai hpe hkye la e, ngu wu ai. Shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn jaw let shi hpe dun la nna, Ai n kam ai wa e, nang hpa rai, n sen ai myit rawng a hka, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yesu hka nawng ntsa hkawm ai lam na la lu ga ai. Kaja wa teng sha, n hkru n kaja ai myit ni gaw, masha akraw kata kaw na sha prut pru wa ai re. Dai zawn re lam, masha wunawng wuwa hpe Madu Yesu tsun sharin shaga nga ai. Mara ngu ai gaw, shi shi hkrai sha byin wa ai n rai. Anhte marai hkum shagu a myit salum kata yaw shada ai lam ni kaw na sha byin pru wa ai rai nga ai. Dai mara hta hkrat sum mat ai, mara a mayam ni byin taw nga sai. Mara lu ai ni hpe hkye mawai la na matu, Madu Yesu du sa ai re. Shing rai, Madu Yesu gaw Karai Kasang a tsawra myit hte mara dat ya ai. Anhte hpe tsi shamai ya ai. Ndai chyeju ni hpe madun dan na matu, mungkan ga de shi yu sa wa ai majaw, laman na Madu Yesu hpang maga de e teng sha Karai Kasang hpe kamsham ai hte hkan tam ai rai yang, mayak manghkang lam ni a matu ra nga ai chyeju ni nga na gaw teng sha rai nga ai. Karai Kasang chyu sha anhte a myit salum hpe san seng ya lu ai. Shi a hpung dagu atsam ni hte hpraw tsawm san seng ya lu ai re. Dai ni e, galaw ai Roma mare na chyoi pra ai Maria a nawku Htingnu kaba a poi gaw, anhte yawng hpe chyoi pra ai wenyi shanu nga ai Htingnu re ai hte, anhte ni mung san seng san pra ai magam lam hta ngang kang hkra shakut ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Na a hkumhkrang Htingnu hpe mara tsin-yam ni sha ka-up taw nga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang a chyeju ni shara la taw nga sai kun? Tinang a hkum sumru dinglik yu mai nga ai law.